Hk'a juˇ leh chi hk'e te Liꞈ hpu awˬ mawˇ yeˬ leh, caˇ shiˍ nyi bawˬ ce lehˬ, ngaˬ yaˇ leh, ngaˬ awˬ meh caˇ shawˉ meh. OK, chi ve Kaˇlaˇ ve mawˬ le g'a leh, Kaˇlaˇ ve kaꞈ mawˬ leh, Laˇ huˍ ve kaꞈ mawˬ leh, OK. Ha lehˬ jaˇ sheˍ a lawn teˇ g'aˇ le le mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ lawˬ leh. OK, Romans chapter 12, verse 1 and 2. Kaˇlaˇ ve awˬ lehˬ, a living sacrifice k'oˆ yaˇ htaꞈ title oˇ hk'e te kuˇ laˇ sheˍ a-oˬ. Hk'e te, therefore I urge you, brother and sister, and in view of God's mercy, to offer your body as living sacrifice, holy and pleasing God. This is your true and proper worship. Verse 1 leh hk'e te, verse 2, do not conform the world leh pattern of this world, but to transform by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve that God will is His good, perfect and will. Chi lehˬ chi awˬ leh, Kaˇlaˇ ve awˬ leh, Laˇ huˍ ve awˬ, Laˇ huˍ ve g'aw shaˍ leh, Roˉmaꞈ liꞈ kaꞈ naˉ nu teˇ chi nyiˇ teˇ g'aˇ te leh, kaꞈ naˉ leh teˇ g'aˇ te nyi a leh, hk'e te awˬ htaˇ kuˇ laˇ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ hui te keˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kuˇ laˇ sheˍ leh, chi awˬ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ kaˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ tanˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, verse 2, chi miˬguiˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ kawˆ paˉ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. A meh leh chi lehˬ, chi hk'e taw leh yaˇ leh, uˉ bu yaˇ a yaˇ. Awˬ bon jaˇ, Kaˇlaˇ ve liˇ g'aw leh Laˇ huˍ ve liˇ g'aw yeˬ. A nyi g'a kaꞈ peꞈ-oˬ leh, a meh kawˇ yehˬ teˇ maˇ ka le sheˍ leh, kawˇ yehˬ kaꞈ henˇ laˬ chaw teˇ hpaˍ tawˆ laˇ sheˍ. Chi ve awˬ kawˇ yehˬ hpehꞈ yaˇ pa taw, a nyi liˇ g'a gaˬ kaꞈ viˇ lawˬ.